父親として俺は。大丈夫です。自信持ってください。父親として俺は大丈夫です。自信持ってください。父親として俺は As a father, I 父親として俺は父親として俺は大丈夫です。自信持ってください。Don't worry, have confidence in yourself. 大丈夫です。自信持ってください。大丈夫です。自信持ってください。父親、Father 父親、 and 母親、 are used to refer to someone else's father or mother, but not when speaking directly to that person. In other words, use this when you are in a conversation and you're both talking about someone else's father. Recently, some people use 父親、 and 母親、 to refer to their own parents, but this seems to be a recent usage. In general, when speaking of your own father, say, 父、 when asking someone indirectly about someone else's father, use, 父親、 for example, the police asking who someone else's father is. And when asking someone directly about that person's father, use, お父さん、 how is your dad doing? お父さんは元気ですか？として、 As, in the role of, for, from the viewpoint of. 俺 I, strong, masculine first-person pronoun. は As for, the topic marker marks I as the topic of the sentence. While what follows is omitted, he is probably thinking of how he failed as a father. 大丈夫、 Okay, fine. Note, when translating, choose the best translation according to the context. In this case, she is consoling him. It will be all right. Don't worry. です、 Is です。 is a copula, which is a word used to link the subject of a sentence with a predicate. It's like the English to be, except it does not show existence. Japanese uses iru and aru for that. 自信持ってください。 Have confidence. From 自信を持つ、 to have confidence. 自信 Self-confidence, confidence in oneself. 持って、 Take, have, keep. Think of 自信を持つ、 as a phrase. ください。 Please. With the te form of the verb, this means please do. 父親として俺は大丈夫です。自信持ってください。父親として俺は。大丈夫です。自信持ってください。父親として俺は。大丈夫です。自信持ってください。父親として俺は。父親として俺は父親として俺は父親として俺は大丈夫です。自信持ってください。大丈夫です。自信持ってください。大丈夫です。自信持ってください。大丈夫です。自信持ってください。父親として俺は。大丈夫です。自信持ってください。父親として俺は。大丈夫です。自信持ってください。See thejapanesepage.com for many free lessons and articles, most with audio. Become a Makoto Plus member to get bonus content for most of our lessons and videos.
ャンネル登録してね。